7 jolies filles assises, alignées en rang. Dehors, la nuit, la pluie battante, un vrai temps de guerre. À l'intérieur, une chaleur de four. 7 adolescentes en salopette qui papotent. Sur le mur, une plaque, Centre JF. Le ciel qui lâche le tonnerre pour se racler la gorge, qui recueille la foudre et la laisse tomber de ses épaules démesurées. La pluie qui impose silence au monde, faisant ruisseler les arbres, grêlant la terre. Une construction carrée, basse, aux murs de plastique. À l'intérieur, le bavardage bourdonnant de 7 jolies filles. Alors je lui ai dit « Non mais, allez-vous laisser tomber ?» Et il m'a dit « Ah oui ?» Et j'ai dit « Oui !» Franchement, je ne sais même pas si je serais contente quand ce sera fini. J'ai vu un chapeau ravissant pendant mon dernier congé. Ce que je donnerais pour pouvoir le porter. Toi aussi ? Bah, on ne peut même pas garder une coiffure convenable. Pas par ce temps. Pourquoi ne nous délivre-t-il pas de ça ? Les hommes, ils me rendent malade. 7 gestes, 7 poses, 7 rires résonnant faiblement au milieu du fracas du tonnerre. Des dents qui étincellent, des mains infatigables qui dessinent des images dans l'espace. Centre JF, des filles, 7. La plus âgée, tout juste 16 ans. Des boucles, des nattes, des franges, de petites lèvres souriantes, boudeuses, renfrognées, traduisant des émotions. De jeunes yeux pétillants, étincelants, aux paupières battantes, au regard froid ou chaud. 7 jeunes corps éclatants de santé, indociles, nerveux, posés sur des chaises de bois. De doux membres d'adolescentes. Des filles, jolies. 7. Une armée de soldats informes, laids, pataugeant dans la boue, s'étirant le long de la route fangeuse dans une obscurité de pois. La pluie torrentielle, des trompes d'eau qui s'abattent sur les hommes exténués, le bruit de succion des bottes qui s'arrachent à la boue brunâtre, la boue qui dégoûte des talons et des semelles. Des hommes qui avancent péniblement, des centaines, trempés, misérables, épuisés. De jeunes hommes qui marchent courbés en avant comme des vieux, des mâchoires affaissées, des bouches qui aspirent bruyamment l'air noir humide, des langues qui pendent, des yeux caves qui n'expriment rien, ne regardent rien. La halte. Des hommes qui s'abattent dans la boue, la tête sur leur pactage, des têtes rejetées en arrière, des bouches ouvertes, la pluie qui éclabousse des dents jaunes, des mains immobiles, des amas de corps efflanqués, des jambes écartées, morceaux de bois kaki rongés par les vers, des centaines de branches inutiles, émergeant de troncs inutiles. Derrière, devant, sur les côtés, le grondement de camions, de chars et de petits véhicules, pneus épais chassant la boue, patinage, arrachement du bourbier dans un rugissement de moteur. La pluie battant de ses doigts humides le métal et les bâches. Flash lumineux sans image, jaillissement momentané de lumière, le visage de la guerre entrevu une seconde, canon rouillé, roue qui tourne, face au regard fixe. L'obscurité, la main de la nuit effaçant la brève explosion lumineuse des éclairs, les rafales de vent mêlées de pluie qui flagellent les champs et les routes, faisant ruisseler les arbres et les camions, des ruisseaux bouillonnants qui arrachent des cicatrices à la terre, le tonnerre, les éclairs. Un coup de sifflet, des hommes morts qui ressuscitent, des bottes qui s'arrachent à la boue qui aspire, l'approche d'une ville qui barre la route. Un officier assis dans la salle de communication du centre JF. Il regarde avec attention l'opérateur radio assis devant le panneau de contrôle, les écouteurs aux oreilles, qui transcrit un message. L'officier regarde l'opérateur. Ils arrivent, pense-t-il, gelés, trempés, la peur au ventre, ils marchent sur nous. Il frissonne et ferme les yeux. Il les rouvre vivement. Des visions jaillissent derrière ses paupières baissées, fumée ondulante, corps en flammes, horreur indescriptible. Message en provenance du poste d'observation avancé, dit l'opérateur. Ennemi en vue. L'officier se lève, marche vers l'opérateur, lui prend le message des mains. Il le lit, le visage sans expression, les lèvres en parenthèse. Oui, dit-il. Il pivote sur ses talons, marche vers la porte. Il l'ouvre et passe dans la pièce contiguë. Les 7 filles s'arrêtent de parler. Le silence s'étale sur les murs. L'officier s'immobilise, le dos contre la fenêtre aux vitres de plastique.
L'ennemi, dit-il, à 2 miles d'ici, droit devant nous. Il se retourne, tend le bras vers la fenêtre. Exactement dans cette direction, à 2 miles. Pas de questions? Une fille rit sottement. Des véhicules? Demande une autre. Oui. 5 camions, 5 petits commande-cars et 2 blindés. C'est trop facile, dit la fille en riant, ses doigts minces jouant avec sa chevelure. C'est tout, dit l'officier. Vous pouvez y aller. Au moment de quitter la pièce, il ajoute entre ses dents. Monstre. Il sort. La barbe, soupire l'une des filles. Il faut remettre ça. Quelle corvée, dit une autre. Elle ouvre sa bouche délicate et en retient le chewing-gum qu'elle mâchait. Elle le fixe d'une pression du doigt sous son siège. Au moins il a cessé de pleuvoir, dit une rouquine en renouant ses lacets de chaussures. Les 7 filles s'entre-regardent. Êtes-vous prêtes? Demandent leurs yeux. Oui, je pense que oui. Elles se calent sur leurs chaises avec de petites onomatopées enfantines et des soupirs. Elles enroulent leurs jambes autour des pieds de siège. Tout le chewing-gum évacue les bouches et les lèvres se serrent en une prude fixité. Les jolies petites filles sont prêtes pour le jeu. Lorsqu'elles se sont immobilisées sur leurs chaises, l'une d'entre elles prend une profonde inspiration. Une autre en fait autant. Elles tendent toutes leur chair de lait et entrelacent leurs doigts fragiles. Une fille, au préalable, se gratte vivement la tête. Une autre émet un gracieux éternuement. « Maintenant !» dit la fille qui se trouve au bout de la rangée à droite. 7 paires d'yeux brillants se ferment. 7 petits cerveaux innocents commencent à imaginer, à visualiser, à transporter. Des bouches qui ne sont plus que de minces fentes, des visages d'où toute couleur s'est retirée, des corps tremblants de passion, des doigts que crispe la concentration. 7 jolies petites filles qui font la guerre. Les soldats atteignaient le sommet d'une colline lorsque l'attaque se développa. Les hommes de tête, dont le pied levé s'apprêtait à amorcer le pas suivant, s'embrasèrent soudain. Ils n'eurent pas le temps de crier. Leurs fusils tombèrent dans la boue. Leurs yeux fondirent sous l'effet de la chaleur. Ils firent encore 1 ou 2 pas, puis s'abattirent la face en avant, carbonisés. Les autres soldats hurlèrent. Leurs rangs se rompirent. Ils levèrent leurs armes et se mirent à cribler la nuit de balles. D'autres hommes s'enflammèrent, illuminant un instant l'obscurité, puis tombèrent et moururent. « Déployez-vous » cria un officier. Au même instant, son bras levé s'embrasa, et une langue de flamme jaune dévora son visage. Terrifiés, les soldats regardèrent autour d'eux, cherchant l'ennemi de leurs yeux aveugles. Ils tirèrent sur les champs et sur les arbres, ils se tirèrent les uns sur les autres. Ils s'égayèrent en tous sens, dans de folles courses clapotantes. Les flammes enveloppèrent un camion. Torche à 2 jambes, son conducteur plongea vers le sol. Le camion zigzaga sur la route, obliqua, s'emballa dans un champ en pente, percuta un arbre et explosa. Il disparut au milieu d'une incandescence aveuglante. Des silhouettes noires s'agitaient follement dans l'aura lumineuse entourant les flammes. Les cris emplissaient la nuit. L'un après l'autre, les hommes s'embrasaient et s'abattaient dans la boue. Des jaillissements de flammes trouaient l'obscurité humide, des hurlements, des masses charbonneuses courant, grésillant, mourant, des camions brûlants, des chars explosant. Une petite blonde, tout son corps tendu par une excitation difficilement réprimée. Ses lèvres se tordent, un ricanement gronde dans sa gorge. Ses narines se dilatent. Elle frissonne d'un effroi qui lui donne le vertige. Elle imagine. Imagine. Un soldat courut tête baissée à travers un champ, hurlant, les yeux fous de terreur. Un énorme rocher, tombant du ciel obscur, s'abattit sur lui. Son corps mutilé s'enfonça dans la terre. Le rocher s'arracha à la terre, remonta, s'abattit à nouveau, marteau informe écrasant un camion en flammes. Le rocher s'éleva une nouvelle fois vers le ciel ténébreux. Une jolie brune. Son visage est un masque fiévreux. Des pensées sauvages tourbillonnent dans son cerveau virginal. Une peur extatique tend son cuir chevelu.
Ses lèvres se contractent sur ses dents serrées. Sa respiration sort de sa bouche en un sifflement. Elle imagine. Imagine. Un soldat tomba sur les genoux, la tête rejetée en arrière. Dans la lueur projetée par ses camarades qui flambaient, il regarda aveuglément l'énorme vague frangée d'écume qui déferlait sur lui. Elle s'abattit en grondant, aplatissant son corps contre la terre boueuse, emplissant ses poumons d'eau salée. Dans un mugissement, la lame de fond s'étala sur le champ tout entier, éteignant puis noyant une centaine de soldats dans son moutonnement blanc. Soudain, le flot s'arrêta, se décomposa en 1 million de particules, puis se désintégra. Une adorable petite rousse, les mains nouées sous le menton, ses poignets exsangues tendus sous l'effet de la concentration. Ses lèvres tremblent. La délectation fait s'enfler sa poitrine. Sa gorge blanche se contracte. Elle avale l'air goulûment. Son nez se fronce sous l'effet d'une joie féroce. Elle imagine. Un soldat qui courait percuta un lion qu'il ne pouvait voir dans l'obscurité. Une de ses mains s'accrocha désespérément à la crinière hérissée du fauve, et il se mit à cogner sauvagement avec la crosse de son fusil. Un hurlement. D'énormes griffes venaient de lui emporter la moitié du visage. Un rugissement lui répondit, emplissant la nuit. Un éléphant, aux yeux rouges, foulait pesamment la boue, ramassant des hommes avec sa trompe épaisse, les propulsant dans les airs, les écrasant sous les massives colonnes noires de ses pattes. Des loups surgirent des ténèbres, bondirent, enfoncèrent leurs crocs dans des gorges. Des gorilles hurlant, sautant sur place, piétinèrent lourdement les soldats qui tombaient. Un rhinocéros, lancé à pleine vitesse, son cuir luisant à la lumière des torches humaines, écrasa sa corne contre un char en flammes, faisant voler en l'air tourelles et chenilles dans un fracas de tonnerre avant de disparaître dans l'obscurité. Des crocs, des griffes, des dents qui déchirent, des cris perçants, des rugissements, des barrissements. Du ciel, des serpents se mirent à pleuvoir. Le silence. Un vaste silence qui plane. Pas un souffle de vent. Pas une goutte de pluie. Pas un coup de tonnerre, même lointain. La bataille est finie. Le brouillard gris du matin flotte sur les morts brûlés, déchirés, noyés, écrasés, empoisonnés. Des camions calcinés, des carcasses de chars d'où s'élèvent paresseusement des bouffées de fumée grasse. La mort recouvre le champ de bataille. Une autre bataille, dans une autre guerre. La victoire. Pas de survivants. Partout des morts. Les filles s'étirent languissamment. Elles tendent leurs bras et font rouler leurs frêles épaules rondes. Des lèvres roses s'ouvrent au large sur de gracieux bâillements. Elles s'entre-regardent et ont de petits rires embarrassés. Certaines d'entre elles rougissent. D'autres prennent un air coupable. Puis elles se mettent à rire tout aux éclats. Elles défont d'autres tablettes de chewing-gum, prennent des poudriers dans leurs poches, se chuchotent des choses avec des mines d'écolières, avec des murmures de dortoir. Les rires s'élèvent dans la pièce surchauffée. « Ne sommes-nous pas terribles ?» demande une blonde en poudrant son nez impertinent. Tout à l'heure, elles descendront à l'étage inférieur où le petit déjeuner va leur être servi.